«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вратарь. Ҡапҡасы. Вратарь Салавата Юлаева. Салауат Юлаев ҡапҡасыһы. Вратарь Салавата Юлаева. Салауат Юлаев ҡапҡасыһы. Вратарь Салавата Юлаева установил рекорд лиги по отбитым шайбам. Салауат Юлаев ҡапҡасыһы кире ҡағылған шайбалар буйынса лига рекорды ҡуйҙы. Вратарь Салавата Юлаева установил рекорд лиги по отбитым шайбам. Салауат Юлаев ҡапҡасыһы кире ҡағылған шайбалар буйынса лига рекорды ҡуйҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».